Lamsugo haina hai ani dinini tekesha gadal video hangke sung dini ama songbai kharji mela nainani phai sokbai kya hangke sung dini to ani bwsaibo phaio ani kukuibo phaio hangke te bai kusu te bwslabo phaio sung aswkno phaio te ani angswla phaio hangke mela phai sokbaioi belai no kha tongthoka tangai hangke mela o phaiya balukha tui aro kakhana hangke mela haibano kharchi mela o to watui bai khe to wngya watui to wana nango hangke watui bai tongo chikon chikon haibano sung haiboro o chikon chikon wawi thaka yang khorok ni rok swkang swkang haioi sungno tata hai hai rok laijak hangke haibano ang voice over khairika tangai hangke belai kechi sound bujiui maya borok kwbangmani bagui aboni bagui hangke sound ang ani over khairika hangke tarpore ke voice off khairika je tongmani kechi aboni bagui hangke sung tabuk sondes painani bagui dugan o haplaijak ani ama sondes pai tongo ani kukuini first salary bai hangke sung belai no tongthokjak tini yango chini borok tongo dugano bo haibano malik to bong borok no wngna haibano hingke sung tabuk ani bwchwla bai kunui photo bono naimani bono kisa video khlaika bo muthai tong tui bwchawi sisa drop ni bagui hingke watui bo chikon chikon yang kham tamui tongo naithok ke haibano bini kham tongo baba ni hingke kham pailiya yango khe bwsa bwsa ekdom cute cute ang ebre naithokjak suka o ano hingke tabuk tho nailaioi nai chini bwrwi rok ni banda jhumka besi damya 50 rupees 100 rupees rok boroni haibano ang kanya kana rok muchungya hingke pailiya hingke oro o khe ekdom naithok naithok ke berajak takhe ang ani futa kwrwi khado ani tip ang daily no talgao phulima tong sindur fuya fano sindur fulia fano tip khe ang daily no ruwi tongo aboni bagui ani futa rok kwrwi kha hingke ang futa nai tongo haibano ani colour chajakma mote ba size ni mode wngjakliya hingke ang o jaga ni naliya hingke ang oino dugan ni nakha haibano joto video clip tisai maliya watui wawi tongmani bagui hingke o jaga o bai kusu khe nai tongo bini sajuk ni banta bracelet hingke sung tabuk kisa misa guri gra nako tarpore khe bai kusu oroni bracelet rok naipaibai kha hingke sung sokpaikha tabuk o jaga o naithok naithok khe berajak buphang bwsa bwsa hingke belai dam sao ang swngwi naikha do pura 180 rok sano hingke 190 rok sano hingke khe ani manike ani bumung ni mote wngjakliya ta ang hingke ang pailiya rang khai kwbang manui khe chikon te hingke ang mwjang jakya haiboro manui to dam no kwbangma haibano ang pailiya anterok rang rok magna khibna muchungya rang rok belai dam hingke yang watui bai tongkha chikon chikon sung dugan kinaro bwthaklaijak hingke yang ama songkhe mwtai khulumna thanglaijak hingke sungke yang no bai kusu chongbai guri tonglaio hingke yang phal tongo chor chor gor gor rok pura watui sario aswk khe borok jamangkha sanani hamliya borok himnani lama bo kwrwi kha gari to yang tui cholimaya haibano borok khe beng tui hapaikai saimaliya hingke sung tabuk sondes phalmani dugan o pera phalmani dugan gana bono bwthaklaijak watui bo sarijak hingke ama songno nasingui tongo borok sungno phone khai no sahori tongo afuru borok hinui hingke sung bo yango hingke lama bo kwbangma aboni bagui sung doi malaya wngtongkha ama bai kukui hingke mwtai khulumna thangjakbla aboni bagui hingke sung yango watui saribaioi family kaisa no hingjinai photo nana naimani naliya hingke bai kusuni sabjani relative da saimaya ang malayo hingke borok kok salaika tabuk khe sung yango sokpaikha buphang ekdom toma buphang saimaya khajuri bwlaika hai naithokjak suka yang khe bupha bwsa rok bamlaijak hingke yang bo buma bwsa rok buphang naithogo hinui no salai tongo ang khaito puila swkang naithokma bagui no tongmaya wngui soijo soyangui video tisaipainkha hingke sung yango watui kisa kisa sarioi belai no ongkhlaika ama songbai malaioi paioi hingke ama manui naiyapo bini khunju ganjaknai wakhum hingke wakhum rok naithoklainai sung tabuk kisa misa guri laioi watui sarika haibano yang khe sorok kotorma tongo borok tongphano se masa mangnui hingke sung tabuk khe tamsi ongkha gula nugui gula chalaisinai hinui gula masiya bo balok suga mela rogo faipura simi no gula rok jakjago hingke ani bwchai bai ani kukui hingka khe gula paina thanglaijak sungke yango watui
चिकन wai tongo hingke ba dogano bathaklaijak hingke yang ke borok tui salai tongkha ani banda to mani gulale ani bwsela mase thokjagui chai tongsio hingke kokroi do bo mase yakoba chathuk bini first time kharchi mela bo takrai no first kharchi mela nukphaio hingke jotono chwng sopaikha yang bini mama camera kanani ekdom lachijago jolaijago ang camera tisakai no hingke yang bupha chai tongo camera no tisa saimi ekdom chai tongo hingke yang bini mama khai lachijago haino kok chai tonglaio hingke ang haibano obo voice over khai reka ani kok no hairo tongmani kesi haike reka gan rok tam rok pung copyright ruklaina kirio emnese ani subscriber rok bo kom hingke views rok bo kaya hingke oboni bisingo abo hai salia hingke ani bwsela bini nana bai haino kok chai tongo ice cream charadi haidi hingke boteo ice cream tongo hin chai tongo tani ang sala hingke norok nai tongdi ani video no baya sak jora tei chwng kharchi puja o enjoy to khlaika no belai no family kaisa enjoy khlaike belai no tongtogo haipano ani babo hingke sokpailia hingke chwng tabuk o jaga o phai sokpaikha chama thaio hingke o jaga belai no manui dam hinui saimamkai chwng chasi chagla khamu belai no manui dam egg roll chicken roll chamase kaisa 80 taka maru asuk saimangkau tangro chagla khamu belai ke belai dam ma chicken roll loba 40-50 kai mantongo roke bwsake macha 80 taka ka macho abo chicken roll pura egg roll haike chirio hingke yang o ke kukui bai bini kumui tam nailai tong chamung nai tonglaio hingke muglai rok rifa jagao manthoke logi onyo rok ke manai pho biryani bo half plate che 100 peso jani sanu hingke chwng asuk dam rwio pungen tangi sanai bo naliyatta hingke chwng egg roll chanani bagui nakhang yang ama songkoi to egg roll toktui chaya ta bolia toktui chaya aboni bagui ama tamo nakha puri nakha bai kusu bai kwnui hingke chwng kiyango ani bwsala no kaisa puri ri rekha obono bo puri chabui tongo pura naithok ke chai tongo ani bwsala bo thaske hingke yang bini nana song bini moi bai kok salai tongo bai kusu bai hingke sini ke chamung sokpaiyako hingke ba yang o sokpaiui thalai tonglaikha chawi tonglaikha bini kumui bai bini buprangsa hongke saitoro ani kokoi khe yang chwngbo chana achuklaijak ani bo chana sokpaikha hingke ang khe egg roll chicken roll chawi tongo yang ani papa hingke ke puri chawi tongo thokka se emni ke chicken roll belai no thokka haifano o jagani bisingo chwngtei kaisa order khlaike momo hingke sokpai bono se chamani momo ni chutney asakai thokya pura bekar thanga chwngoroni momo namani hingke tam sachi naiba rangma ganang chana tana sinai no hingke kokoi khe video tisamate chajagi ango haibano ang to video tisana mochong tong hingke bo chajagi pa nang tei nailia tisaui no sika hingke chai paimani pore hingke tabuk khe to ani bukhukno wash khaina nangnai tamo bai kowai bai kusuni kaisa swnamui tabuk ang tlangnai borok khe ayang manui pai tonglaio ang bong manui bai maijak kari ang borok bai hakchal ungjak hingke kowai swnamui tubui takhe yango nakadula rok train rok helicopter rok gari rok tam rok choli tongo hingke yang ani bwsela kanani bo muchungjago kibo kirijago hingke ke yang gari chikon kana dahani chingmani kanani hinsa pulafurke ulo hingke gana thangani kirijago hingke ulo da gari kapur rok kabani hinui karliya ta bono lohe kabui tongkha lachimaisa buini bwskango blai doi thakla nogo hingke to alada ko kabui tongphano nungya hingke yang gari khe kana mungjago kirijago hingke haipano ang karanale muchungkha kirijakna kiriwi no karliya train bo kana muchungkha yang nakadula khaite bono tei kaimangla ang to kai mano nakadula ko nungjakya hingke yango tei kisa tongo do cherai rokni gari bwsa o jaga bo karna naimani achomsar speed rok riwi bokhorok himna kiriwi ang bono karliya hingke pura ani ama hingke kharchi pujagi je cherai puro swngno tongmani aram nangjak suka hingke yang chwng ani bwsela bai kwni bo pura obo waisa phunugo ano obo waisa phunugo bo asakai no aram nangjaka gari hingke tamsanai borok siniya do ang hingke cherai bwsano cheklakmani bang saimalia ulo nogo phaiui video nainai mani hingke bono cheklakjak nogo hingke sorry ani video ulo rogo phano nugui tongkha hingka kai tei o video no nakardi ang khel khlaijak yafor rogo hingke chwng tabuk chor guri mani rok naipai baikha hingke nogo thangsi nai tei bisi
tonglia wadiwana ni bagui nokha somoi faike ekdam hingke sini obono last movement wngsinai taklai kharchi puja ni hingke jotono no khabai lamsogwani channel o naiui tongkhe chajakha hingke like comment subscribe khlai redi norog ni bagui aswkno ang no sano hambai.